آله وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана Делан пурбанца Аджрумия олуш долу жайна, иза дӀадолор ду, цуьнан шарх дӀахьовсур ду вай. Аджуррумия, шайна хӀунда олу Ибну Аджрум олучо яздина хилла иза. Ӏарбой маттахь уггара гӀардаьлла долу Ӏилманашха Ӏулумул Ӏарабия, гӀардаьлла долу диъ Ӏилма ду. Дама шорта ду уьш. Уггар гӀардаьлла дерг, уггар коьртаниг диъ Ӏилма ду. Ӏилмун нахьви, нахьву Ӏилми, Ӏилму сарфи, сарф Ӏилми, Ӏилмул балагӀа, балагӀат Ӏилми, балагӀа красноречие ю, сарф, цунах морфология олу, нахьва синтаксический разбор предложений, аса иштта. Цунах иштта леладо кхин, нахьва олу. ДоьалгӀа Ӏилма Ӏилмул муфрадатил лугӀа олу, матнул лугӀа олу цунах. Ӏарбу маттахь долу дешнаш Ӏамош долу Ӏилма. Дукха и санна долу Ӏилма словараш чу, маӀаджамаш чу Ӏамадо. Хьуна Ӏеламнаха, Ӏилма, муьлхха Ӏилма Ӏамочу хенахь цара хӀора мутаӀаллимега хьаьжжина жайнаш яздо. Дуьххьара кегийчу наха, кегий жайн, мухтасар яздо доцу жайн. Ӏилма Ӏамо волуш волчунна, Ӏилма Ӏамош волуш волчу, цо дуьххьара жима жайн доьшу. Цул тӀаьхьа цара шолгӀа, тӀегӀан тӀеваьлча, цул доккха жайн яздо цара, цул тӀаьхьа кхозлагӀа кхин а доккханиг яздо цара. И кхо мархьала ду, кхо лаьа, и кхо мархьала, кхо тӀегӀан тӀе чекхваьлча, кхидӀа цунна шега жайнаш доьшу цунна. Ӏеламнаха дӀавига, вуьгуча, иза кхо жайн кхоъ я диъ жайн. Цхьаллуча диъ хӀотто, цхьаллуча кхоъ хӀотто. Цундела оцу, дукха хьолахь Ӏилма, нахьву Ӏамочу хенахь, дуьххьара доцу а жайн долуш жайнаш ду, уггар чӀогӀа гӀардаьлла долу жайна. Дуккханах лаьцна дийцар дуккха ду, оха яза дина хи чу кхоьссина хилла аьлла а догӀу сацо жайнаш чохь. ХӀара кхунаха бу ца наха пайдехь далахь, бух дитла аьлла хи чу кхоьссина хилла бац, яза хи чу дӀакхоьссина, иштта цхьана агӀор хи йистах кхоьссина, наха доьшуш хьадеана ду баха. Муьлхха Ӏилма Ӏамош волчо дуьххьара доьшуш долу, жайна ду хӀара. Ӏилмун нахьв. Оцу Ӏилмо, нахьву Ӏилмо хӀун Ӏамадо хьуна, дешан чаккхе, иза Ӏамадо хьуна цо. ФаӀил, болх бинарг мила ву, мафӀулаш, болх шена тӀеберзинарг мила ву, мичахь фатхьа тоха еза, Ӏарбоша фатхьа мичахь туху, касра мичахь туху, домма мичахь туху. Распуск хьаракаш ца еттало хьоьга. ХӀара Ӏилма муха юкъадаьлла? Дуьххьара Ӏарбоша, кхеран нахьвай, иштта Ӏилманаш хила ма ца хилла. Ӏарбошна биссаликъа, шен хьахазар царний, нохчийн мотт муха Ӏамабо? А правилаш царна ма ца Ӏамабо, беран, нанас бага биллина болу дас-нанас буьйсу чохь буьйсу мотт Ӏема. Иштта Ӏарбоша, мотт иштта Ӏамош хилла бу массо а хенахь. Цул тӀаьхьа пайхамар вогӀучу заман чохь иштта хилла бу, цундела аца Ӏарбошна церан кхечу маттахь доьссина ма ду Къуръан, билисанин Ӏарабиййин мубин, къегам бала Ӏарбойн маттахь доьссина ша бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла сийлахь долу Къуръан. Амма цул тӀаьхьа бусалба дин даьржаш, пайхамар дӀаваьлча, пайхамар, Абу Бакар дӀаваьлча, Ӏумар дӀаваьлча, Ӏусман, иштта кхидӀа уже бусалба нехан латтанаш шордан дуьйладелча, Ӏарбой боцурш дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха цу хенахь эшна, и Ӏарбой мотт цуьнан къаваӀид чу вахьехь мотт Ӏамабан. ХӀунда аьлча Ӏарбо волчун шен ненаца бага биллинчун санна ма ца хаьа Ӏарбо волчун, Ӏарбо мотт Ӏамочун. Цуьнан ца хаьа мичахь, фаӀил ала веза, домма мичахь тоха еза, фатхьа мичахь тоха еза, касра мичахь тоха еза. Ой, тӀаккха цара хӀара Ӏилма Ӏадилна, хӀара Ӏилма Ӏадилча, хӀокху иштта меттехь иштта тоха еза, иштта меттехь важа тоха еза аьлла, правилаш хьахӀоттийна. Далил хӀун ду, цу Къуръан чохь иштта деана, Ӏарбоша шайн байташкахь иштта аьлла бохуша, Ӏеламнаха охьаехкина. Делахь чохь вай хьахдийр ду, дуьххьара Ӏилма дина мила ву, мила вац, жайна дӀадийша ду дерша тӀехь и кхоьру ду вай. Цунна дуьххьара ара Ӏилма дуй, жай цхьана жайна чохь яздинарг, иза Ӏарбо вац, персо ву, Сибавай олуш хилла иза. Сибавай. Цо Басра олуш йолу гӀалангахь хилла иза, Иракехь. Цигахь Багдади, Басра, Куфа бохуш гӀала шахьарш хилла, уггар чӀогӀа, Ӏилма нахьв Ӏарбо мотт хьабаьлла меттиг ю и Багдад, Ирак ю. Цундела цигахь Басра, Куфа олуш ши гӀала хилла, оцу меттехь цигарчахь Цигахь гӀардаьлла ду хӀара Ӏилма, цигахь хьадеана ду хӀара. Цундела церан къовсамаш хуьлу, басриюнаш иштта аьлла, куфиюнаш иштта аьлла бохуш. Басриюнаш имам хьалха дукха хьалха вер церан, гӀарваьлларг и Сибавай ву, и Сибавай персо хилла. Цо дуьххьара аль-Китаб аьлла, аль-Китаб аьлла, нахьван тӀехь диллина жайна ду цо, хӀинца дукхаш ду, масийтта мужаллад, диъ мужаллад тӀехь аьлла тоба. Амма цу тӀе кхачале вайн кегий жайнаш дийши, Аджруми а дуьйши, тӀаккха цул тӀаьхьа Мутаммиматул Аджруми а дуьйши, цул тӀаьхьа Алфият ибн Малик дуьйши, шархьаш царна иштта дӀахьало, тӀаккха цу диъолгӀа, пхиъолгӀа беца доьшу ахьа аль-Китаб Сибавайчун. Цундела хӀара дайна дӀадоладо ат-Тухфату ас-Синийя аьлла, ат-Тухфату ас-Синийя аьллара шархь ду хӀара. بشرح المقدمة الأجرمية. И жай Аджруми яздинарг Ибн Аджрум ву, цуьнан цӀе хӀун ю дуьйцур ду. Цуьнан шархь динарг ву Мухьиддин Абдулхьамид, мисриц. ТӀаьхьара заманчохь хилла ву иза. Цо дина долу шен шархь дина цо ат-Тухфату ас-Синийя. Ас-Санийя аьлла, ду Синийя аьлла, дуьйш сагоча ас-Санийя. Тухфа, хьан луш долу совгӀатана, цхьа жимма луш долу цхьа тухфа хӀун олу, цхьа жимма луш долу подарок яхсан иштта олуш ду цаьрга. ТӀаккха цундела цо дина долу шархь ю и Тухфату ас-Санийя аьлла цуьнан цӀе. ТӀаккха بشرح المقدمة الأجرمية. Мукъаддима деш хьалхе болу ду. Делахь муьлхха жайна яздечу хенахь цхьа Аджрумия хӀунда олу цунна? Ӏилма Ӏамош, Ӏилма нахьву чу волчу хенахь. Ахь дуьххьара Ӏамо дезаш долу Ӏилма. ХӀара Ӏилма нахьву хьуна довзуьйтуш яздина жайна ду хӀара цо. Вайн цхьаболчу Ӏеламнаха олу, аша хӀунда хьоькху и Аджруми, чӀогӀа хьоькху аша иза? Цу чохь кхин хӀара ду аьлла совдаьккхина хӀума дац аьлла. ХӀан-хӀа, Ӏеламнаха жоп ло, и жайни Ӏалашо йовзийра цо. Ӏалашо хӀун ю? Ӏилма нахьву юй, и хьуна йовзуьйтуш, хьуна довзуьйтуш мукъаддима, Ӏилма доккха дар, Ӏилма нахьву хьо чу воккхуш хенахь, хьуна луш долу деш хьалхе эр ду-кх вай, хьуна доцца, йоцца цхьа изложение ю иза Ӏилма нахьвах. Коьрта, оха Ӏилма нахьван чохь коьрта йолу бабанаш, главаш ю, уьш хьуна йовзуьйтуш яздина, и Ӏалашо йолуш яздина жайна ду хӀара. ТӀаккха вай дӀадолур ду жайна деша, тӀаккха ара шархь дина волу Абдулхьамид вуй, Мухьиддин Абдулхьамид. Цо дина долу къамел Мухьаммад Мухьиддин Абдулхьамид аьлла вара, шархь динарг, мисархо ву. Цо боху: بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏилвалин цо бисмиллахӀ аьлча, ас АллахӀ цӀарца дӀадоладо. Ар-Рахьман ву иза, дуьнен чохь бусалба нахах, керста нахах, массарах къинхетам беш волу. Ар-Рахьим, къематдийнахь къаьсттина ийман диллина болчу нахах бен къинхетам бийр боцург ву хӀара. الحمد لله وكفى, боху Мухьиддинас. Ша болу хастам АллахӀан бу, وكفى, и кхачаме ву цунна, цу лайшина и АллахӀ кхачаме верг ву-кх иза. وسلامه, Деле маршо а хуьлийла, маршо а хуьлийла хьан, على عباده الذين اصطفى, АллахӀан лайш буй, цо хаьржина болчарна. هذا شرح, хӀара шархь ду хьуна боху цо. Шархьа, хьуна цхьа шархь хьан олу? Разъяснение, толкование, оьрсийн маттахь иштта маьӀна долу цунна, вай нохчийн маттахь цхьа хӀума хьадастар боху маьӀна ду. Шархь ду хӀара боху, и Аджруми дуй, цунна и жайни хьадоссуш яздина долу шархь ду хьуна хӀара, муха ду иза аьлча, واضح العبارة. Цуьнан алар билгал долуш ду хьуна хӀара, выражение билгал долуш ду хьуна цуьнан. ظاهر الإشارة, цуьнан ишар гуш йолуш ду хьуна хӀара шархь боху, шен шархьан сифаташ даккхуш вуй. يانع الثمرة, хила баьлла стом санна ду хьуна хӀара шархь. داني القطاف, стоьмаш герга бу хьуна, хьабаха атта болуш боху ду цуьнан. كثير الأسئلة والتمرينات, хаттарш шортта ду хьуна, упражненеш иштта. قصدت به. Бу Ӏалашо яра шархь яздар Ӏалашо ю. قصدت به. Сан шархь ша яздечу хенахь ша хӀун Ӏалашо хилла шен аьлча, الزلفى إلى الله تعالى, АллахӀан герга ваха. Сайн цуьнгара ял еш яздина ду ша боху цо. Муха? بتيسير فهم المقدمة الأجرمية. بتيسير, атта беш кхетама, Мукъаддимату ал-Аджрумия аьлла долу жайна дуй, цунах болу кхетам атта беш яздина ду ша иза. Хьан яздина ду ша аьлча, على صغار الطلبة. Кегий мутаӀеламашна, Ӏилма Ӏамо боьлуш болу, буьйлуш болу мутаӀеламашна яздина ду ша иза. لأنها, хӀунда аьлча и аджрумия дарий, цу тӀе оьшу и ها. لأنها الباب, неӀ ю хьуна иза, إلى تفهم العربية, Ӏарбойн мотт буй, иза кхетаран неӀ йолу дела и аджрумия, и жайна. التي, ша болу и Ӏарбойн мотт, هي لغة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Юха и Ӏарбойн мотт, и хьенан мотт бу аьлча, вай эла вай волла, вай пайхамар вуй, Делан элчан, цуьнан мотт ма буй Ӏарбойн мотт боху цо, صلى الله عليه وسلم. Деле саламаш, салават, саламаш хуьлда цунна, وعلى آله وصحبه وسلم. Цуьнан тӀаьхьенна, цуьнан асхьабашна. Кхин хӀун мотт, кхин хьенан мотт бу аьлча, ولغة الكتاب العزيز. Сийлахь долу китаб, Къуръан мотт ма бу хӀара, Ӏарбойн мотт боху цо. وأرجو, со лууш ву боху, أن أستحق به, хӀара шархь ас яздар бахьана долуш сайн хьакъ хилийта лууш ву ша, хӀун, رضا الله عز وجل, АллахӀ сайна реза хилийта хьашт лууш ву ша боху. فهو خير ما أسعى إليه, уггар дика ас лохуш дерг ду-кх иза, АллахӀ сайна реза хилар. ربنا عليك توكلنا, хӀай тхан Дела, хьуна тӀе тевжина тхо, وإليك أنبنا, хьолчу дирза а дирзина тхо, وإليك المصير, хьолчу доьрза меттиг а ю. ربنا اغفر لي ولوالدي, я АллахӀ, гечдехьа суна, сан ден, нанна, وللمؤمنين, ийман диллина болчу нахана, ийман диллина болу боьрша нахана, والمؤمنات, ийман диллина болу зударшна, يوم يقوم الحساب, хьесап хир долу дийнахь. كتبه المعتز بالله تعالى وحده. АллахӀ царна ша, АллахӀ ша лай хилар, иза, АллахӀ اعتز به, بالله تعالى وحده. АллахӀ цхьаъ вуй, цун царна сий лохуш верг бу-кх вай. Цо яздина ю хӀара боху цо. Мухьаммад Мухьиддин Ӏабдул-Хьамид яздина ду и боху цо. ТӀаккха المقدمات. Мукъаддимат аьлла шу. Мукъаддима аьлла, мукъаддима дуй, цун жамӀ даши, жамӀ ду мукъаддимат аьлла. Мукъаддамат аьлла шу, исм мафӀул долуш санна. Мукъаддимат аьлла и шу. Мукъаддима аьлча, деш хьалхе болу ду иза. Мукъаддама аьлча, хьуна хьалха диллинарг боху санна маьӀна ду цун. Муха далахь а, вступление ю-кх оьрсийн маттахь аьлча. تعريف النحو, нахьву Ӏилман определение, иза юьйцур ю вай. موضوعه, цуьнан йолу мича хӀун тема ю, Ӏилм нахьву чохь юьйцург, иза юьйцур ду вай. ثمرته, и Ӏилм нахьву Ӏамийча хӀун стом хуьлу, хӀун пайда хуьлу цунна, иза дуьйцур ду вай. نسبته, мича муьлха Ӏилманах ду и, иза дуьйцур ду вай. واضعه, хӀара Ӏилм диллинарг мила ву дуьйцур ду вай. حكم الشارع فيه, хьукм хӀун ду дуьйцур ду вай цигахь. ШариӀ мила ву? АллахӀ ву. Хьуна шарӀ деш верг. ХӀара хьарам ду, хьанал ду аьлла, шариӀ ву АллахӀ. АллахӀ. Цуьнан хьукм хӀун ду хӀара Ӏилм Ӏамадар? ХӀун хьукм дина цо цунна, иза дуьйцур ду вай. التعريف, дуьххьара определение. Ӏилма нахьву дуьйцу определение. كلمة نحو, нахьву дош дуй боху, تطلق في اللغة, Ӏарбойн маттахь, في اللغة العربية, Ӏарбойн маттахь иза олу хьуна хьанах олу, على عدة معان, тайп-тайпана шорта маьӀнашкахь олуш ду и боху. Шорта маьӀнашкахь лелаш ду иза, нахьву аьлла деш. اللغة العربية. Хьажал, Ӏарбойн мотт буй, иза Ӏарбойн мотта цу юкъа массо а Ӏилманаш доху. Нахьва, сарфа, матну лугӀа, балагӀа, шадерш, Ӏулуму лугӀа ал-Ӏарабия олу цара Ӏилманаш. Амма Ӏарбойн мотт аьлча, иза и уггара юккъера маьӀна ду иза. Цундела Ӏарбойн маттахьа нахьву аьлла дешана шорта тайп-тайпана маьӀнаш ду хьуна боху. منها, цараха, الجهة, цхьа агӀо. تقول, ахьа олу, ذهبت نحو فلان. ذهبت نحو فلان аьлча, أي جهته. Со дӀавахара хьенех волчу агӀор. Аьлча, и хӀун боху ду? جهته, и волчу агӀор вахара ша боху ду. ومنها, иштта, цу маьӀнашех нахьву олуш долу дош дуй, цунна Ӏарбойн маттахь дехкина ши маьӀнаш ду хьуна, الشبه والمثل, цхьанна тера хилар. تقول, ахьа олу, محمد نحو علي. محمد نحو علي аьлча маьӀна муха дайта? أي شبهه ومثله. И Мухьаммада Ӏалех тера ву боху маьӀна ду иза. وتطلق كلمة نحو. Ола дош дуй, нахьву олуш долу дош хьанах олу, في اصطلاح العلماء. Ӏеламнех, нахьву Ӏилма дуй, Ӏилман тӀехь болу Ӏеламнаха, цара хӀун терминца лелош ду аьлча, على, цуьнан термин хӀун ю? Хьанна олу цара? على العلم بالقواعد. Скобкахь хилча, العلم аьлла шу. العلم بالقواعد. Ӏилм ду хьуна и нахьву боху. بالقواعد. Хьанах лаьцна? Цхьа правилашах лаьцна ду и. ХӀун правилаш? التي, шаьш йолу, يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية. И يعرف بها, и правилаш, къаваӀидаш хьуна йовзачу хенахь, хьуна хӀун хаьа боху цо? أحكام أواخر الكلمات. Ахькамаш довзу хьуна хьенан? أواخر الكلمات العربية. Ӏарбо маттахь долу дешнаш дуй, церан чаккхенаш юй أواخر. Чаккхенаш, ахькамаш довзу хьуна хӀара къаваӀидаш Ӏамийча. То есть марфу далахь, мансуб далахь, мажрур далахь боху цунах. Маца довзу? في حال تركيبها, уьш вовшах хӀоттийна долчу хенахь. Дош дац, масийтта дош вовшах хӀоттийча, цунах жумла бу, предложение бу. И предложение йолчу хенахь, ахьа Ӏилм нахьву Ӏамийча, цхьа къаваӀидаш йихкина цара, и къаваӀидаш ахьа Ӏамийча, хьуна церан дешнаш чаккхенгахь церан хӀиттийча ахькамаш довзу хьуна. Марфу дан дезахь, мансуб дан дезахь, мажрур дан дезахь, мажзум дан дезахь, и хӀуманаш Ӏамадо хьуна Ӏилм нахьву боху цо. ТӀаккха хӀун ахькамаш ду? من الإعراب, муӀраб ду иза. Дешнаш чаккхе хийцалуш ю цуьнан, яц цуьнан. والبناء, хийца ца луш, цхьана хьолехь лаьтташ дуй цуьнан хьукм. Мабни хуьлу цхьацца дош, хийцалуш ца хуьлу цуьнан. وما يتبع ذلك, цу шинна тӀаьхьа догӀурш. И хӀара кхоъ дуй ахькамаш, хӀорш довзу хьуна ахь Ӏилмун нахьв Ӏамийначу хенахь. Цуьнан определение яра иза. الموضوع, тема. وموضوع علم النحو, ва Ӏилм нахьв дуй, цо окхун тема хӀун ю? ХӀун ду кхо кегош дерг, хӀун ду кху чохь дуьйцуш дерг? الكلمات العربية, Ӏарбойн дешнаш дуй, уьш ду-кх дуьйцуш. من جهة البحث عن أحوالها المذكورة, вай хьахийна долу ахьвалаш дарий, إعراب, بناء, وما يتبع ذلك. Уьш лахарехь, церан ахькамаш дарий, церан хьолаш лохуш, лахарехьа, лоху вай окху Ӏилман чохьа, Ӏилм нахьв Ӏамийча. الثمرة. ХӀустам, плод. ХӀара Ӏамийча хӀун пайда хуьлу хьуна? Ӏилм Ӏама. وثمرة تعلم علم النحو. Ӏилм нахьв Ӏамийча хуьлуш болу плодаш хӀун ю? Стоьмаш хӀун бу? Дуьххьарлера. صيانة اللسان عن الخطأ. Ахьа лар бо-кх хьайн мотт гӀалат валарех, في الكلام العربي, Ӏарбойн мотт буьйцучу хенахь. И дуьххьарлера пайда бу. ШолгӀа. وفهم القرآن الكريم. Лераме долу Къуръанах кхетам иза хуьлу хьуна. Кхин хӀун хуьлу? والحديث النبوي. Пайхамаран хьадисах кхетам хуьлу хьуна. Муха кхетам бу? فهما صحيحا. Нийса болу кхетам хуьлу хьуна хӀара Ӏилм Ӏамийча. اللذين, ша долу и шиъ, Къуръан а, суннат, Къуръан а, хьадис а, هما, и шиъ ду хьуна أصل الشريعة الإسلامية. Исламан шариӀат ду, цуьнан бух ма бу и шиъ. وعليهما, цу шинна тӀехь, مدارها, цу шинна тӀехь лаьтташ ду хьуна, цу шинна тӀехь хьийзаш ду хьуна шариӀат боху. Къуръан тӀехь, пайхамаран хьадис тӀехь. نسبته. Ӏилма мичахь, кхунна мича дуьллуш ду вай? Мичара кхидолу Ӏилманашах лаьцна? Кху меттиг мичахь ю? Муьлха Ӏилманех ду хӀара Ӏилма? وهو من العلوم العربية. Ӏарбойн мотт буй, цуьнан Ӏилманех Ӏилма ду хьуна боху. واضعه, хӀара Ӏилма диллинарг мила ву? والمشهور, гӀардаьлларг нахана юкъахь дойуш дерг хӀун ду аьлча, أن أول واضع لعلم النحو, дуьххьара нахьву Ӏилма диллинарг мила ву аьлча, هو, и ву хьуна أبو الأسود الدؤلي бохуш волу къонах ву. ХӀунда диллина цо? بأمر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Бусалбанийн амирул муъминин вуй Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Цо амра дина, цо дилла аьлла диллина Ӏилма ду хӀара. رضي الله تعالى عنهما. ХӀинца цигахь цхьацца меттигаш ю, нах тайп-тайпана Къуръан дуьйцуш хилла, тайп-тайпана хьаьркаш етташ хилла. ТӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалибас аьлла цунна, Абу ал-Асвад ад-Дуаличуьнга хьажал, иштта хилча. Мажрур долчу и делахь, мансуб долчу хьала и делахь, марфу долчу иштта делахь. انح هذا النحو, иштта кхидӀа дӀаволахь аьлла, жайна, иштта жайна язде аьлла, аьлла хилла аьлла, Дала ду Ӏеламнаха жайнаш чохь. Цу тӀехь хьадеана, انح هذا النحو, оцу агӀор дӀаволахь, цундела нахьву аьлла, Ӏайна, оцу Ӏеламнаха, кхунна цӀе. حكم الشارع فيه. Окхунна хьукм хӀун ду? ШариӀ ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара Ӏилман хьукм, АллахӀа цхьанна хӀума а ма дац, дуьнен чу хьукм долуш беш. О дуьнен чу мел долу хӀуманна хьукм ду. Ша АллахӀа диллина. И АллахӀа хӀун хьукм диллина оцу Ӏилман? وتعلمه, хӀара Ӏилм нахьва Ӏамадара, فرض من فروض الكفاية. Фарз ду хьуна, муьлха фарзнех ду? Фурудул кифая дуй, фарз шина декъе кхуьуш ду, фарз Ӏайн ду, фарз кифая. Фарз Ӏайн дерг масала санна тӀехь дерг ду хӀора стагана. Фарз кифая цхьацца болчу наха Ӏамийча кхачаме болчу агӀор. Вукхарна тӀера долуш ду. Иштта фурудул кифая тӀехь ду боху. وربما تعين تعلمه على واحد. Цхьацца волчу стагана фарз Ӏайн тӀедожийна а хила там бу хьуна. Масалан, тафсир Ӏилма Ӏамош волчу стагана уже фарз Ӏайн тӀедогӀуш ду. Цунна Къуръанах кхетар вац. Тафсир нийса кхетар вац. فصار فرض عين عليه, цунна фарз Ӏайна хила йиш йолуш боху цо. ТӀаккха тахана оцу тӀехь тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Хаттар дечо хаттар дийр ду.